Assalamualaikum жігіттер. Демалыстарың? Assalamualaikum. Болды, алып келдіңіз, болды. Қалдарың қалай? Жақсы. Мен қазақтың бірме барын деген тамағы. Оны жаулысыз заманда атабауымыз өшіп қалған көміп жеген ғой. Мен қазіргі заманмен қазіргі орап. Алдымен асып алып де. Асып алып алдымен. Мен өзім Қасым деген жігіт жасап атыр. Мен өзім Қасым деген жігіт. Мен бір достарыммен демалуға келдім. Қобыр. Бұл біздің қазақтың жігіттерінің жасайтын тамағы ғой. Мал бағып жүріп. Иә. Таудың басында отырып. Енді бұл енді мұнай айтқанда. Қазіргі заманауи үймен жасап отыр. Мына сірне. Міне азамат деген батырдың жасап жатқан сірнесі. Дамир батыр. Да, дамир ма? Екі. Қазандығын ашып отыр, соны айтып отырмын ғой. Менікі жер ғой, азамат батыр жей. Енді ол жегенді қазір дастарханда көрсетесің. Міне дамир деген жігіттің болып жатыр. Иә. Отын соңына тұра береді ғой. Иә. Мұны қалай ертең дейсіз жазып жоқ, негізі деп отырғаны ғой. Иә, ол бабымен тұра береді ол. Өз бабында тұрады ғой. Иә. Мына Валентин болсып. Нәсіз, нәсіз. Онда отын өшіру керек оны. Жерге қойып қояйық. О, болды анау. Ана жоқ. Дос болды. Негіз естің бәрін ор бас дейді алмады ғой, бастың бәрін осыған қол керек негіз. Бір қоз, бір қо өзінікі өзіне сүйіп кетеді. Иә, білем, білем. Қой, ешкі, сайғақ. Өз қарнына сиеді ғой. Елдер ана духовкада жасап нетіп жатыр ғой. Қазақша. Қазақша бәрі. Жан орыстың сөзін қоспа. Орыстың сөзін қосып мен. Ол. Қытайдан келген кеше ғана. Иә. Осы жақта ол. Қойсы қазір. Мен мысалы мен мектеп бітірген кезде мен қазақша түсінетім. Бірақ дұрыс сөйлей алмайтын. Өйткені орыстың арасында өстім мен балалық кезімде. Бірақ мына әке шешеме рахмет. Үйде қазақша сөйлегеніне. А таразда тұрдым, бір көшеде екі қазақтың үйі болды. Қалған бәрі болгары бар, кәрісі бар, немісі бар, украины бар мысалы. Жоқ, өзбек, өзбек болған жоқ. Интернационал болды да? Міне сірне сұрып жатыр жігіттер. Есін айтсашы. Иә. Мен қазан ошақ болмай қалды, енді газға пісіріп жатыр енді. Қазан ошаққа пісіргенде енді бұдан да керемет болар еді. Мен жаман болмайын деп тұрмын ғой бұлда. Түтіннің иісі сізді. Оо, ах, есін айтасың, жарықтықтың. Жатам, кете берейін бе? Саласың тағы да. Оо, міне. Болды қасы, жетер. О, шар бой тұрды. Қардың май деген қандай жасы шашыркын ай. Бәрімізді баққанған алағылап, бақытты бағылаған алда қазақ. Баспан үстін жерісін тойғыз жүрген, осынау қарада тойлап жүрген осындай қазақ дейді. Вот сол үшін ас бәрлеріңе жақсы. Әкітет. Алдарыңызға ас қойдық. Қолдарында вилка, қатарында пышақты қосады. Астамды болсын жігіттер, қыздар. О, жігіттен сірнес керемет бопты. О, жоқ ба жерде.
Mana mana jeygenden öz balam deuge bolat edi. Akesi qurdasım. Mana Nurbek degen jigit. Agrot kasıp kanalı. Iya, YouTube'da. Mana enisi Aybek degen Qaraqandning jigiti. Qonaq. Qonaq. Mana ekeu mana Tikjan tasqan. Bürkütte biyenin boyu men geldin qo sen. Muzlaq boyu. Muzlaq men geldin ba? Ha, muzlaqni jağalab atpen qo. O mana qavdı asıp. Jayo mana atı töbede tastıp. Burxon buloqqa kelib otur mana. Bizning izimizni basıp jürgen jigitler endi. Biz jılda osılay jayo jürşet. Mana jalınağamız YouTube'da kanalı var, yazıp koyunuzlar. Like basıp fikir yazıp koyunuzlar buyursa. Arasan Kapal, Zemkürtü'nde Semirekçi degen. Ya, Arasan Kapal kanalı. Osında Burhan Bulak'ta kezdeceğimiz de kim oylağan dostlarım mı? Tabiqat körgen darmanda, körmegen darmanda. Ya, mınanın astına barışı, mınanın astına. Ya, ber jaqtan aynalıp bar. Tayqaq emes, ber gel, ber gel. Ala qat turup turgan bar qo. Sol jige barıp tursaң boldı, jet jatır. Kichkina artaman bar. Kichkina bar ar, qorqma. Burhan Bulak 2021
Yeme. Böyle dostlar, görgen darman da, görmeyen darman da, görmeyen. O bizim hasım degen aspaşımızın Teb orm Hürme ağarın Hürigin Havay bu arada Hürme ağarın ala usik Ey ana sırt da çevir. Oy hoca ısıtırma ya ısıtırma. Kızmağaçtan bir selam yok. Oh keremet nay. İyisi de açsaş iyisi de. Yarıklık iyisin. Al keremiz lira. Hop sımrenin lira. Al al. Al ciltler. Konaksın boy. Devam tut. Yetkinci siz yetkin. Yetkin. Oy buradan taza su tapmayısın. Хасен энем аяқ қолыңа жерт бермесің енді. Рахмат. Сен енді керемет ас басы шығады екен. Енді қоз сойған сайын саған жастамыз енді. Қызыл аш нақ кеп тұр. Балықтың ажы кетіп өлтіредің кеше. Қай жігіт? Кеше түнде келесе оқар жасап. Е онда мен нағашым айтамын ғой онда семсерге. А, досыңды алып кел. Семсер біледі оқаны жеген таба ересің. А, ол соны айтамын енді семсер. Ала жумыл. Бірге істейтін. Бірге істейтін досыңды алып кел деймін онда, ол нағашым ғой ол. Бол, бол, бол. Маған қарап, е. Ох, рахат. Thank you.
Yel gezel, şuka deyin, şuka deyin. Üç rat. Üç sungu. Bravo gattı. Yel gezer üç köşeyin, daha yek sungu, mağan arap tır. Daha sungu. Mağan arap tır sungu, mağan arap. Ber karay, ber karay. Ber karay, ber karay, mağan karay. Sungu sungu, şurat sungu. Yeldin ber üç sungu da. Көрүндө Урхан булактын бөктөрүндө баарыбыз сүрөткө түшүп аткан жагдай бар. Бир эки үч карайбыз. Тагы да. Адем. Ал Урхан булактан жалынды сәлем. Жатыр демалып, жайлап деп койбыз. Ал кызлагасын жигиттер энди бир салам айтып өнөр ауылга. Кай ауылга салам айтып? Өздөрүнгө ауылдын жерлестерге. Кызлагаш, ассалому алейкум дайым. Атаңларыңа, кадын балашага, туускандарга баарына салам айтыңдар. Баарына салам. Жалпы салам, туускан, таныс, көрүп жаткан бизге. Туус жегизат дейсиң го? Туус жегизат. Э, мине. Üstü demalıp durumdur anı. Kasımda basın, karakta basın. Barşa tınlanmalarına, körümlerine canlı selim.
Kaysa. Ötüp ettiniz de sonra. Bu ağaçın cüktür kuraksının yalnızca gelip kutu atır geldi. Bol doğusunu getirdi. Mene kahve yapacağız abi. Жігіттер, кәуаптарын керемет бопты. Рахмет сендерге сыйлап күтіп отқандарыңа. Қонақ бола кел. Бір фабрик қаласың ба? Бір фабрик қаласың ба? Семейсіңдер ме? Хозяева, вам тоже спасибо. Большое. За ваше гостеприимство. Естігеніміз енді, көзбен көріп алдық қызға. Сол енді осында шабандар отырып, сол кезде жер сілкінісі болады ғой. Жер сілкінісі болған кезде тура ана жерде қазақ отырады. Қазақ үйдің ішінден дайыр адам сыртта жүреді. Сол кезде жер сілкінгенде жаңа тас домалайды ғой. Өзі екі үлкен тас тұр сол жерде. Үйде жанында кіші тастар бар. Сол жерде алланың құдіретімен ана бала бесіктегі бала жатады екен. Сол кезде домалап келе жатқан тас осындай ғана таста келіп түрелі тоқтап қалады қазақ үйдің жанында. Таптым. Иә. Баланың періштесі сақтап қалған алланың құдіретімен. Оның тәртібінегі сонда көп мына бала көтермеген адамдар сол жерге қонып дұғасын жасап алладан баға сұрап өпсі деп қазір ондай болмай қалды ғой. Өзің тәрі сондай. Вот этот гостевой домик человека сколько стоит? С питанием 14, да? А тот для семейного сколько? 19, это несмотря сколько количество, да? А, один, а с ребенка? А? А, ребенок бесплатный, да? Замечательно. тысяч человека вместе с питанием. Вот такие гостевые домики.
Наш Володя Стекелей. Всем привет. Он отдыхающий возит Каринское ущелье. Водопады Бурхан-Булак. Да ладно, обращайтесь. Тоже на делике. А, мында тек келинчиктер деп алып отырмын, Бурхан Булакта. А, рахмет жигиттер, жакшылап дем алыңыздар. Ал. Амашлыкта кездесек, осылай дем алып туруңдар. Э, кеше кызлагасын жигиттер алдың үнү көп дем алып кеш. Бүгүн кетти таңертең алар. Жакшы. Бүгүн 24-чү тамыз. Жакшы, сау болуңдар жигиттер. Ал жарай, жакшы. Дорогие друзья, вот если вы помните, в 18 году мы спускались по тому хребту, по этому ущелью. И вот смотрите, природа берет свое. Уже вся заросла.